Dzień dobry. Witam Państwa na spotkaniu z Richardem Marazano, francuskim artystą komiksowym, który jest gościem festiwalu, a ma na naszym rynku wydane 2 komiksy. A na początek chciałbym prosić Richarda, żeby powiedział parę słów o sobie, tak po prostu to, co przyjdzie na myśl i chciałby o sobie powiedzieć, tak, żeby wszyscy to widzieli. Dzień dobry, ja się tylko szybko przedstawię. Nazywam się Justyna Szklaczyk i będę dzisiaj dla Państwa tłumaczyć. Donc, Pablo vient de se présenter et maintenant il voudrait que tu te présentes en quelques mots ou en quelques phrases. Moi, j'ai tendance à faire long et je sais de faire court. Alors, je suis scénariste et dessinateur de bande dessinée depuis 1995-96 en France. J'ai publié à peu près 80 albums depuis, avec des artistes venant de très différents horizons. J'ai travaillé avec des auteurs iraniens, avec des auteurs argentins, des auteurs espagnols, des auteurs italiens, des auteurs américains. Je traduis, je me permets. Dzień dobry, jestem rysownikiem i scenarzystą francuskim. Maluję komiksy od 1985-1986 roku. Do tej pory wydałem około 80 albumów i pracuję z najróżniejszymi artystami. Pracowałam z artystami z Iranu, z Albanii i także z autorami z Chin. Peut-être que je suis un des plus... J'ai jamais publié d'œuvre originale à l'étranger. Tout ce que j'ai publié à l'étranger était originellement publié en France. Et je suis peut-être l'un des auteurs français les plus internationaux du fait de mes collaborations. Do tej pory nigdy nie wydałem nic, za granicą nie wydałem nic, co by nie było wydane we Francji. Natomiast być może najprawdopodobniej jestem jednym z najpopularniejszych autorów francuskich, najpopularniejszych za granicą, dzięki mojej współpracy z artystami międzynarodowymi. Et dans ma production, sur les 80 albums, il y a à peu près 75 albums au scénario et 5 ou 6 albums en tant que dessinateur. Je suis beaucoup plus connu en France comme scénariste que comme dessinateur. Tak naprawdę spośród tych 80 albumów, które wydałem, około 75 to są albumy, które rysowałem. Jeśli chodzi o scenariusze, to jest 5-6 albumów, czyli we Francji tak naprawdę jestem dużo bardziej znany z rysowania, a nie ze scenariuszy. No odwrót. Tu jest scenarist plutôt. Oui, plus que Przepraszam Państwa, pomyliłam się. No odwrót. Dziękuję. Okej, to ja teraz przejdę dalej do pytania, bo przedstawiłaś, powiedziałaś same rzeczy na temat komiksów. Na razie nie będę się pytał o inne rzeczy. Skupimy się na komiksach i chciałbym się zapytać, bo jak się czyta Twoją biografię, gdziekolwiek jest cokolwiek napisane, to przede wszystkim pojawiają się 2 słowa, Möbius i Angoulême. Możesz to rozwinąć? Donc, jusqu'à maintenant, tu as parlé que des bandes dessinées. Donc ça va, on va rester dans ce sujet. Par contre, en fait, quand on lit dans ta biographie, il y a 2 mots qui se répètent. Donc c'est Möbius et Angoulême. Ah, alors bon, effectivement, le début de mon rapport à la bande dessinée, j'étais un grand lecteur de bande dessinée, mes parents lisaient beaucoup de bande dessinée, et j'allais souvent dans des dédicaces. Et à un moment, j'ai eu l'envie, vers 14-15 ans, de commencer à écrire des récits. Donc j'écrivais des nouvelles, j'écrivais des scripts de bande dessinée, je dessinais aussi. Et j'ai eu la chance de rencontrer Möbius, que j'ai rencontré plusieurs fois, entre 14 et 16 ans, mais il n'y avait pas eu vraiment de vrai contact. Et à l'âge de 16 ans, je me suis dit que j'allais lui montrer mon travail. Et il a pris le temps de regarder, vraiment longuement. Et il m'a encouragé et
à partir de ce moment-là, il a suivi mon travail. Et c'était à Angoulême. Non, ça c'était à Paris. D'accord. Et il m'a présenté à des éditeurs quand j'avais 16 ans. D'accord. Od zawsze rysowałem, malowałam i byłam oddanym czytelnikiem komiksów. I Scott Moebius w Paryżu na spotkaniach kilka razy się spotkaliśmy w ciągu tych 14-15 lat, natomiast nigdy nie było jakiejś takiej większej relacji między nami, nie poznaliśmy się. I kiedy miałam 16 lat i też już pisałam wtedy opowiadania, jakieś małe opowiastki, porozmawiałam z Moebiusem, który postanowił wtedy przyjrzeć się mojej pracy i przedstawił mnie wydawcą, kiedy miałam 16 lat. Tu avais 16 ans, oui, c'est ça. C'était à l'âge de 16 ans. Tak, 16 lat. Donc pendant 2 ans, il regardait régulièrement mon travail, il m'avait présenté des éditeurs, il me demandait comment ça se passait avec ces éditeurs. J'ai travaillé avec des jeunes dessinateurs à l'époque, dont certains on a failli publier quand j'avais 16 ans. Et finalement, ils se sont dégonflés, ils n'ont pas osé, ils avaient peur. Et donc je me suis retrouvé sans dessinateur et les éditeurs me disaient, écoute, on ne va pas te proposer, tu as 16 ans, des dessinateurs qui ont 20 ans de métier non plus. Ça serait gênant pour eux, qu'on leur dise, on a un dessinateur de 16 ans, est-ce que tu ne veux pas travailler avec lui? Donc ils essaient de trouver des étudiants, etc., qui font un bon dessin et on travaille ensemble. Et je ne trouvais pas. Et au bout d'un moment, Jean Giraud m'a conseillé, m'a conseillé d'aller à l'école d'Angoulême parce qu'il avait rencontré Claire Wenling là-bas. Et il avait dit, il y a une vraie communauté de dessinateurs, tu seras avec des gens qui sont passionnés par ça, il y a une trentaine, quarantaine de dessinateurs là-bas, tu seras au milieu d'eux et vous créerez des choses ensemble, et on gardera le contact. Kiedy miałam 16 lat, zostałam przedstawiony wydawcą przez Moebiusa i przez kolejne 2 lata Moebius regularnie się ze mną spotykał, oglądał moje prace. Były propozycje wydania moich prac, natomiast nie doszło finalnie do tego, ponieważ jakby wszyscy stwierdzili, że mam 16 lat i dla doświadczonych komiksiarzy, którzy wydają od 20-30 lat swoje prace, no to by było troszkę takie nie do końca wygodne. Dlatego nie zostałam jeszcze wtedy, nie nawiązałam współpracy z wydawcami, ale za to Moebius wciągnął mnie do stowarzyszenia komiksiarzy, z którymi potem współpracowałam. Było tam około 30-40 doświadczonych osób, z którymi miałam kontakt. À l'époque, je faisais des études de physique et d'astrophysique. J'ai été viré de l'université, à la fois pour des raisons de niveau de mathématiques et pour des raisons politiques. Donc là, à ce moment-là, j'ai décidé d'aller en Angoulême. Donc j'étais toujours en contact avec Moebius. C'est un peu curieux parce que ce sont des choses dont je me suis rendu compte à la mort de Moebius, la mort de Jean Giraud. On s'est retrouvé quelques dessinateurs comme Christian Rossi. Et on s'est souvenu de cette époque-là. Et c'est là que c'est vraiment que 20 ans plus tard, 25 ans plus tard, alors que il m'avait suivi pendant des années, on continuait à se revoir, on discutait, que j'ai compris l'influence qu'il avait eue sur ma manière de travailler en tant que scénariste. Et mon travail serait complètement différent si je n'avais pas rencontré Moebius. W tamtych czasach studiowałem na Uniwersytecie Fizykę i Astrofizykę. Niestety zostałem wyrzucony ze studiów, nie tylko przez względy naukowe, czyli przez matematykę, ale także ze względów politycznych. No i wtedy właśnie stwierdziłam, że zacznę pracować nad komiksami. Wtedy Moebius miał bardzo duży wpływ na moją twórczość, na jej kształtowanie, o czym zdałam sobie sprawę tak naprawdę dopiero po jego śmierci, kiedy zaczęliśmy się spotykać w gronie innych scenarzystów i rysowników, między innymi zapisałam nazwisko Christian Rossi, tak, Christian Rossi, z którymi rozmawialiśmy o tym, jak bardzo Moebius miał duży wpływ na to, co robimy. L'école d'Angoulême elle-même n'était pas une très très bonne école à l'époque, on n'apprenait pas grand-chose techniquement, mais effectivement cette communauté faisait qu'on
matin au soir, on pensait bande dessinée, on vivait bande dessinée, on se retrouvait dans des cafés, on dessinait ensemble, on discutait d'histoire, etc. Il y avait vraiment une émulation. Il y avait des auteurs comme Claire Wendling, comme Thierry Robin, comme Pierre-Yves Gabrion, qui travaillaient déjà là, qui étaient déjà édités. Donc il y avait un échange entre les étudiants et ceux qui étaient déjà édités. W tamtych czasach szkoła w Angulem nie była zbyt renomowaną, natomiast nie uczyliśmy się tam zbyt dużo jakby o technikach tworzenia komiksów. Natomiast duch panujący i atmosfera panująca w tej szkole, ciągłe rozmowy o komiksie od rana do wieczora pozwalały nam naprawdę na wymianę doświadczeń, na zdobywanie doświadczenia, na zdobywanie jakby umiejętności i też było tam już wielu doświadczonych komiksiarzy, kontakt z którymi pozwolił nam na doskonalenie się. Et en fait, en 1995, j'ai signé mon premier contrat avec les éditions Soleil, donc à peu près 8 ans après avoir rencontré Möbius pour la première fois. I w 95, w 95 podpisałam pierwszy kontrakt z wydawnictwem Soleil, który nastąpiło to około 8 lat po tym, jak po raz pierwszy nawiązałem kontakt z Möbiusem. Mnie jedna rzecz zaciekawiła w tej twojej wypowiedzi, bo wiem, że studiowałaś fizykę i astronomię, potem zmieniłaś studia na kino i komiks, ale jakie to względy polityczne sprawiły, że musiałeś odejść z fizyki i astronomii? Donc, en fait, merci pour la réponse. En fait, oui, c'était intéressant. Tu as étudié la physique, l'astrophysique et tout ça, et ensuite le dessin, la bande dessinée, mais l'une des choses qui m'ont beaucoup intéressée, c'est la raison de tout ce qui est lié à la politique. Donc pourquoi? C'était quoi en fait? Tu as été viré à l'université. J'avais fait un syndicat d'étudiants, j'ai participé à un syndicat d'étudiants, j'étais très actif dans un syndicat d'étudiants d'extrême gauche. Et pas vraiment communiste, pas vraiment ni trotskiste, ni anarchiste, c'était très libre, il n'y avait pas de dogme. Et on avait fait un journal et c'est vrai qu'on secouait beaucoup l'université. Et mon père était un scientifique, un chercheur, un directeur de recherche au CNRS, qui est la grande institution d'État en sciences en France, qui fait des brevets publics. Et lui-même avait créé un syndicat d'extrême gauche au CNRS et il était connu pour ça. Et on m'a dit clairement, quand on arrivait, on a déjà un Marazano, 2 ça suffit. On n'en a pas besoin de 2. Voilà. Qu'est-ce qui s'est fait? Ton père, il est resté. Mon père pour des raisons politiques, il a mis au moins 20 ans à devenir directeur. Parce qu'il a fallu qu'il fasse 150 publications, je crois, alors que normalement c'est au bout de 20-25 publications qu'on peut devenir directeur. C'est à peu près 150 publications pour pouvoir devenir directeur. À la suite notamment d'une polémique avec un prix Nobel de chimie en Angleterre, sur lequel je n'étais pas d'accord, surtout où la voie qu'avait tracée mon père en chimie était la meilleure. Donc c'est vrai que j'ai eu une tradition dans la famille où l'engagement politique est important et où il y a des échanges beaucoup avec l'étranger parce que il y avait des gens qui venaient du Chili, il y avait des gens qui venaient d'Algérie chez moi, donc c'était une grande ouverture sur le monde et c'est quelque chose qui avait aussi une très grande influence sur ma manière de faire de la bande dessinée. Od początku pracowałam wtedy, należałam do związków albo do partii bardziej skrajnie lewicowej na uniwersytecie. Wydawaliśmy czasopismo na uniwersytecie, które jednak tam trząsło tym uniwersytetem w Stanach. No i z racji tego, że to tak naprawdę też zaznaczam, że nie byłem trokistą, nie byłem anarchistą, po prostu bardzo zaangażowałem się w ruch, ani komunistą, zaangażowałem się bardzo po prostu w ten ruch skrajnie lewicowy.
No i w tym samym czasie był tata, który pracował w CNRS, to jest instytucja naukowa we Francji, która między innymi zajmuje się wydawaniem patentów. No on też był w związku, w partii skrajnie lewicowej, angażował się konkretnie komunistycznej, tak, dziękuję. No i dowiedziałam się po prostu otwarcie. Mi powiedziano na uniwersytecie, że jeden magazyn jest, ale dwóch już niestety za dużo tego dobrego i dlatego wyrzucono mnie. A ja pozwoliłam sobie zapytać od razu, co się stało z tatą. Więc tata jak najbardziej robił karierę w CNRS, był dyrektorem. I normalnie wystarczyło mieć około 20-25 publikacji, żeby dojść do takiego wysokiego stopnia, natomiast mi tata wydał aż 150, ale udało mu się. I tutaj jeszcze nadmieniam, że z racji tego, że tata pracował w tym Instytucie Międzynarodowym Naukowym, bardzo dużo też mieliśmy gości, miałem dużo styczności z najróżniejszymi innymi obcokrajowcami i to też miało duży wpływ na moje późniejsze życie profesjonalne jako komisarz. No właśnie, to jest właśnie interesujące. Czy studia, wychowanie, jakie jeszcze zainteresowania wpłynęły na to, że zacząłeś właśnie skupiać się na tworzeniu głównie komiksów SF, fantasy, czy też łączących właśnie różne elementy nadzwyczajne, niezwykłe z elementami nauki i tworzące, budujące wokół tego właśnie ciekawe historie. Donc, les études et l'ambiance à la maison, ok. Donc, ce sont les raisons pour lesquelles tu as commencé à créer des choses, des œuvres de l'ambiance de science-fiction, fantasy, tout ce qui est la vie réelle, avec la science et aussi la fantastique. Quoi d'autre en fait? Quelles sont d'autres raisons pour lesquelles tu as Effectivement, décidé mes études scientifiques Ouais. ont une grosse influence sur ma conception de la science-fiction. Quand en 1996, on publie Zéro Absolu avec Christophe Beck, en France, la science-fiction était essentiellement de la science-fiction fantastique, fantasy, avec des ectoplasmes, etc. Là, un peu du space opéra plus, à la Möbius ou à la Star Wars. Il n'y avait pas de science-fiction art science ou très réaliste. Et Merci. Tak, to na pewno ścisłe studia wpłynęły na moje pojmowanie i moje pokazywanie science fiction. W 1996 roku, kiedy wydałem z Christophem Beckiem album Zero Absolu, to było przetłumaczone? To Zero Absolu w takim razie, absolutnie zero. Wtedy we Francji panował raczej taki science fiction na modłę Mobiusa, czyli fantazy. Nie było takiego space opera, tak? Natomiast nie było takiego ściśle naukowego, tak? Science fiction. Ce premier album, qui était mon premier album publié, mon premier contrat, a fait l'effet d'une petite bombe dans la profession en France, dans l'industrie française de la bande dessinée. Et les gens, je ne sais pas pourquoi ça a eu cet effet-là, mais il y avait les gens qui étaient pour, il y avait les gens qui étaient absolument contre. I wtedy, kiedy wydałem Zero Absolu, okazało się, że to było jakieś takie, spowodowało uniesienie, przepraszam, jakiś taki odzew był bardzo duży w świecie komiksowym francuskim. Było dużo osób, które były za tym, jak pokazałem science fiction, było dużo osób się wypowiadało przeciwko. To było takie naprawdę bardzo duże wydarzenie w świecie komiksowym we Francji. Les gens ne pouvaient visiblement pas être indifférents, il y avait un clivage très important. Et c'est un peu l'histoire de ma carrière, entre guillemets. J'ai un ami, alors c'est une expression un petit peu vulgaire,
Mais j'ai un ami dessinateur qui est en fait le dessinateur des 3 fantômes de Tesla, Triducci Tesli, qui m'a dit, il y a 25 ans, de toute manière, toi, tu auras toujours le cul entre 2 chaises. C'est une expression française qui dit que quand on a le cul entre 2 chaises, on prend bien l'image, si on tire une chaise, on tombe. Donc, on est toujours dans une situation, c'est pas un juron, c'est une expression populaire, et c'est une expression qui traduit une situation qui est instable, et qui sera toujours instable. Oui, oui, oui. Ówczesna jakby sytuacja tak naprawdę odwzorowywała tą sytuację, w której potem byłem w świecie komiksu francuskiego. Mój kolega, z którym współtworzyłem Trzy duchy Tesli, wtedy to w taki dosyć obrazowy sposób opisał, dosyć wulgarny, że miałem, teraz zacytuję bezpośrednio z francuskiego Pozwolicie Państwo, że miałem dupę na 2 krzesłach i chodzi o to, przepraszam, że jeśli się siedzi na 2 krzesłach, to jeśli jedno się wyciągnie, to się na pewno, ktoś wyciągnie, to na pewno spadnie. Czyli sytuacja bardzo niestabilna i bardzo taka nie do końca ustabilizowana. Et c'est un peu l'histoire de ma carrière en tant qu'auteur, parce que je suis scénariste, dessinateur, je suis coloriste, j'ai travaillé chez Soleil, j'ai travaillé aux Émigrés Associés, j'ai travaillé chez Glénat, j'ai changé d'éditeur très souvent. Au début, j'étais viré de chez les éditeurs. Tous les 2 ans, on me virait parce que j'étais considéré comme un auteur ingérable, qu'on ne pouvait pas diriger, qu'on ne pouvait pas orienter, qui ne faisait que ce qu'il voulait. Cały czas ta sytuacja, jakby cały czas się z nią borykałem, ponieważ byłem znany, miałem opinię autora, którym nie da się kierować, z którym nie da się łatwo współpracować. Cały czas jestem w takiej sytuacji jakby niestabilnej, nie do końca sprecyzowanej, ponieważ jestem kolorystą, jestem scenarzystą, jestem rysownikiem. Dotychczas bardzo często zmieniałem wydawców. Tak naprawdę na samym początku zwalniano mnie z regularnością prawie że co 2 lata. Z racji właśnie tego, że miałem taką łatkę, opinię trudnego współpracownika. Je donne un exemple et après on revient aux questions. Chaque fois, par exemple, qu'un de mes albums avait du succès, il y a la tentation dans l'industrie que j'aime pas ce mot industrie, hein, mais pour moi c'est un art plus qu'une industrie, mais c'est comme ça que beaucoup de gens conçoivent, de forcer l'auteur à continuer dans ce genre-là, ou de continuer ces choses-là parce que ça marche. Et moi je faisais toujours quelque chose de différent après, comme si c'était un redémarrage de zéro. Et donc j'étais pas classable. À un moment je faisais un western, à un moment je faisais un récit de science-fiction, à un moment je faisais un récit sur un esquimau rapporté par Perry au Muséum d'histoire naturelle à New York. À un moment c'était un moment un récit avec des enfants tueurs à gages, des thèmes très différents, avec des dessinateurs avec des styles très différents, d'horizons très différents. Je travaillais avec beaucoup d'étrangers. Et donc j'étais pas classable. Et ça, pour les éditeurs, n'aiment pas trop parce qu'ils aiment bien pouvoir vendre une identité à un public. Voilà. Et donc, c'est un exemple de l'influence à la fois de mon côté rationnel scientifique, mais des relations internationales que j'ai eues dès l'enfance et du fait que je ne supporte pas l'autorité et que la liberté est le plus important pour moi en art et donc j'étais inclassable. Problem, który jakby widzę, leży w tym, że bardzo często zmieniałem styl, tudzież tematykę. Z wydawcą trudno się ze mną pracuje i nie chcieli ze mną pracować, ponieważ jestem taki troszkę nieklasyfikowalny. Robiłem historię w stylu western, science fiction, pisałem o Eskimosach, o najróżniejszych jakby bohaterach. Wydawcy mieli problem z tym, że w momencie, kiedy jakiś pierwszy tom, czy też tom
odnosił sukces, to ja bardzo niechętnie podchodziłem do pomysłu na kontynuowanie serii. Wydawcy jednak cenią sobie to, że jeśli coś się sprzedaje, to wtedy oni chcą cały czas z tego korzystać, a ja jednak z racji moich zainteresowań wielorakich wolałam przeskakiwać z tematu na temat, zmieniać zupełnie styl. Okej, ale jakoś pomimo tych wszystkich trudności udaje Ci się utrzymać na rynku francuskim ponad 20 parę lat. Czy część tych przeskakiwań ze stylów na styl, z serii na serię to już przeszłość, czy w dalszym ciągu tak Ci się jeszcze zdarza? I ile najwięcej tomów jakiejś serii zrobiłeś? W związku z tym oczywiście. Ok, donc, mais malgré tout ça, en fait, tu as réussi à être toujours connu et vraiment dans la première des créateurs de bande dessinée en France. Donc, est-ce que c'est le passé déjà, en fait, le fait que tu as cité un petit peu, de changer de héros, de sujet, des thèmes et tout ça, c'est déjà le passé ou tu le fais toujours? Et encore, la dernière partie de cette question, c'est le maximum de tomes dans une série, c'est combien? C'est quelle série? Alors, je ne vais pas changer. Nie zmieniłam się. Je continue avec la même approche, je travaille toujours avec des auteurs d'horizons très différents. Je suis toujours difficile à contrôler par mes éditeurs, je fais toujours ce que je veux. Cały czas, cały czas skaczę z tematu na temat, bardzo lubię współpracować z najróżniejszymi artystami i cały czas jednak mam opinię osoby, z którą się ciężko pracuje. Mais j'ai eu la chance avec le temps aussi de rencontrer des directeurs de collection dans les maisons d'édition qui acceptaient ça. Et aussi, à force de faire des livres, les lecteurs, j'ai construit un autre type de lectorat autour de mon travail, qui sont des lecteurs qui ont bien retrouvé ma vision du sujet. Całe szczęście jednak znalazłam, w końcu spotkałem osoby w wydawnictwach, które jakby akceptują mój styl pracy i też moi czytelnicy, to grono osób, które lubią widzieć jakiś motyw w moich powieściach, mój koncept niekoniecznie musi być cały czas to ta sama seria. Ce qui pour moi est l'essence d'un auteur en fait. A tak naprawdę to jest dla mnie kwintesencja bycia dobrym autorem. Et petit à petit, la profession a commencé peut-être à prendre conscience qu'il y avait peut-être quelque chose d'intéressant là. Et j'ai commencé à avoir, oui, pas mal de prix. No i w pewnym momencie jednak środowisko zaakceptowało mnie takim, jakim jestem i okazało się, że zacząłem zdobywać nagrody. Ça facilite les choses d'avoir une reconnaissance artistique. Et puis, il y a eu quand même des séries qui ont commencé à bien marcher. Mais en fait, dès le départ, Zéro Absolu avait très bien marché. J'ai eu en fait tout le long des trucs qui marchaient bien. Donc ça a facilité aussi le fait que le public aimait bien mes livres. La série la plus longue que j'ai faite, habituellement je fais des séries qui sont plutôt des séries de 2-3 albums, des trilogies la plupart du temps. Actuellement, la série la plus longue, qui est en train d'avoir beaucoup de succès, c'est Le Monde de Milo, que je fais avec Christophe Ferreira chez Dargaud. On en est pour l'instant, il y a 5 tomes publiés. Le 6e, on a terminé de travailler, il va être publié le début d'année prochaine. On est en train de travailler sur le 7e et le 8e, et le 9e et le 10e sont en préparation. D'accord, donc jusqu'à 10e. W pewnym momencie to, że zostałem uznanym autorem i to, że zdobywałem nagrody, jednak byłem rozpoznawalny, to też pomagało mi w takim systemie pracy. Pracy nad wielu seriami na raz. Najczęściej tworzę 2-3-tomowe, 2-3-częściowe serie. Jestem przywiązana do trylogii, jeśli chodzi o najdłuższą i
taką, która odniosła największy sukces pozycję, to jest Świat Milo. Świat Milo. Le Monde de Milo. Tak, Świat Milo. Z moim współpracownikiem Krzysztofem Ferreira stworzyliśmy już 5 tomów, jest 6 już skończony do wydania, a planujemy aż do 10. Et là aussi, c'est quelque chose qui a beaucoup surpris mes lecteurs et mes éditeurs et mes collaborateurs, parce que la période d'avant, qui a précédé cette période-là, je commençais à être connu pour quelqu'un qui faisait des récits très noirs, très adultes, très difficiles, et un peu intellectuels aussi. Et d'un seul coup, je me suis mis à faire des séries pour enfants. Enfin, en tout cas des séries jeunesse, pas vraiment pour enfants, mais des séries jeunesse et tout public, donc dans un style plutôt joyeux, rigolo. Et donc, ça, on m'a dit, mais pourquoi tu fais ça Écoute, tu devrais continuer à faire des séries comme Le Complexe du Chimpanzé ou Le Protocole Pélican, ça marche bien, et puis on te reconnaît là-dedans. Bon, voilà, c'est quelque chose où j'avais envie à ce moment-là. Ponadto seria Świat Milo był zaskoczeniem zarówno dla moich odbiorców, jak i dla środowiska, jak i dla wydawców, ponieważ do tej pory wszyscy byli przyzwyczajeni do mojego raczej takiego specyficznego sposobu przedstawienia świata. To był świat taki raczej ponury, dla odbiorców już dorosłych, natomiast niespodzianką było dla wszystkich to, że Świat Milo jest może nie dla małych czytelników, ale jednak dla takich nastolatków. Wszyscy mnie pytali, skąd ta zmiana i ten zwrot akcji, a ja po prostu odpowiadałam, że no, miałam na to ochotę i teraz będę tworzył właśnie w tym stylu. Okej. To jak już dotarliśmy do nagród, dotarliśmy do serii, to może przejdźmy do tych serii, których okazano na polskim rynku, bo po tych 20 paru latach tworzenia rynku francuskiego w końcu doczekaliśmy jakiejś Twoich serii na rynku polskim. Zacznijmy może od syndromu Abla. Jak się pracowało z Dolisanem? Ok, donc maintenant on vient de parler de toutes les séries. Maintenant on voudrait aborder le sujet de tout ce qui concerne les séries qui ont été publiées en PLM. Il y en a 2, donc le syndrome d'Abel et le Tesla, les 3 fantômes de Tesla. Donc première question concernant le syndrome d'Abel. Comment c'était la coopération, collaboration avec d'Horizon. Alors, c'est un peu spécial. Je venais de faire un album aux éditions Carabas où j'avais tout fait, j'avais dessiné, fait la couleur, fait le scénario. Et tout porter, c'était difficile pour moi. Tout porter Porter toute la responsabilité du Ah, merci. Początek był taki, że no, właśnie ukończyłem pracę nad albumem i byłem tam, jakby zajmowałam się wszystkim, czyli byłem scenarzystą, rysownikiem, kolorowałem obrazki i okazało się, że to jest jednak dla mnie za dużo mieć jakby odpowiedzialność i ciężar za wszystkie aspekty. J'étais engagé dans une approche très réaliste du dessin qui est très très exigeante, qui demande beaucoup d'investissement et j'étais quand même beaucoup plus reconnu comme scénariste. J'étais sur le point d'abandonner le dessin. Et Xavier Deshorizons, qui était un ami, qui avait beaucoup de succès à ce moment-là, un scénariste français qui a beaucoup de succès, me dit mais non, ce serait dommage, ce que tu fais c'est super, moi j'aimerais bien travailler avec un dessinateur comme toi. Et donc il m'a proposé une histoire et on est parti sur cette histoire. Ça a été un peu particulier parce que c'était un sujet très intimiste sur la mort, etc. Mon père est mort durant la réalisation de cette série. Donc il y avait un écho avec la vie réelle. J'ai eu des soucis personnels aussi par ailleurs. Et j'étais engagé dans cette réflexion. C'était une série très très compliquée à réaliser. Le premier tome, j'ai réalisé tout sur ordinateur et j'étais à la page 40, 2 mois avant la publication, j'ai perdu toutes les pages. Un crash de disque dur, j'ai perdu toutes les pages et j'ai dû redessiner tout l'album en 1 mois et demi avec les couleurs comprises. Zacząłem wtedy właśnie, jak skontaktowałam się z moim kolegą, który powiedział, że no,
robię świetnie to, co robię, natomiast on by bardzo chciał współpracować ze mną. Podrzucił mi historię i zaczęliśmy pracę nad albumami. Miało też dużo jakby powiązań to, co robiłam wtedy z jakby odniesieniem w życiu prywatnym, ponieważ seria jest na śmierci. W tym czasie zmarł mój tata. Miałam też problemy jakby z moim zdrowiem. Bardzo to odchorowywałam i do tego jeszcze nastąpił nieprzyjemny wypadek, incydent. Po ukończeniu już prawie całości pracy zepsuł mi się dysk twardy i okazało się, że muszę wszystko od początku rysować w 1,5 miesiąca. On sent ça sur la première partie du recueil, enfin, du livre, le recueil qui recueille les 3 albums édités chez Scribe. Le premier, on sent un flottement, on sent que ça se stabilise et que ça devient plus puissant en dessin au long des 3 albums. Et j'ai mis 7 ans à faire tout ça, donc ça a été très très lourd. Les 3 fantômes de Tesla, par contre, ça a été plus facile. Et la première bande dessinée, c'était quoi, pardon? Le premier tome du syndrome d'Abel. Aha, czyli pierwsza praca nad 3 pierwszymi tomami syndromu, Abla była bardzo trudna, dużo łatwiej mi się pracowało nad 3 duchami Tesli. Et le syndrome d'Abel, en plus, le premier tome est sorti le jour de l'effondrement économique de 2007. Exactement le même jour, c'est qu'en France, pendant 2 mois, personne n'allait dans les librairies et le livre est passé totalement inaperçu. Donc la série a très mal commencé. Seria Syndrom Abla miała bardzo złe swoje początki, ponieważ jej dzień wydania zbiegł się z rozpoczęciem się kryzysu w 2007 roku i wtedy przez pierwsze 2 miesiące od wydania nikt tak naprawdę nie chodził do księgarni, ludzie nie kupowali książek, więc seria miała bardzo zły początek. Il faut savoir que le marché en France, le temps d'existence, il y a 5000 albums qui sortent par an. Alors, le temps d'existence d'un album en librairie est très court. Si ça ne se vend pas beaucoup dans le premier mois, il n'existe plus. Donc ça a été un mauvais démarrage, mais après ça s'est stabilisé du fait que Xavier Dorison et moi avions un nom quand même, et le public était là, mais ça a très mal démarré. Należy tutaj, chciałbym zaznaczyć albo wyjaśnić, że we Francji wychodzi około 5000 tytułów rocznie i życie, czy też bytność albumu nowego w księgarniach to jest jakiś miesiąc. Jeśli się coś źle sprzedaje, to po prostu znika ze sklepów, ale całe szczęście udało nam się jednak jakoś sprzedać serię. Les 3 fantômes de Tesla, c'était très très différent, parce que Guilhem Beck, donc, qui était un ami avec qui j'avais été en studio, en atelier pendant 6 ans, 25 ans avant, il faisait de la bande dessinée, lui, Grodé, très jeunesse. Il avait envie de noircir son dessin, et comme moi j'ai un dessin réaliste assez noir, il m'avait dit peut-être que tu peux m'aider à ça, si tu m'écrivais un scénario, on pourrait faire ce projet ensemble. Et donc on a eu l'idée de cette histoire de faire un récit autour de la mort de Nikola Tesla et que ça lutte avec Edison, parce qu'aux États-Unis, en France, en Angleterre, les gens sont convaincus qu'Edison était un génie qui inventait des choses, alors que c'était un voleur pas possible, qui achetait simplement les brevets, et qui faisait croire que c'était lui qui avait inventé les choses. Edison. Et il a été en lutte avec Tesla, donc tout le monde connaît ça, et on voulait nous raconter des choses du point de vue de Tesla, du point de vue d'une vision de la science qui était d'une certaine manière plus humaniste que celle d'Edison, et ça nous a plu de raconter ça. On s'est dit qu'on allait faire un récit de science-fiction un peu fou autour de ça. W tamtym czasie współpracowałam z Williamem Beckiem, z którym uzgodniłam, że on miał jakby wizję takiego sposobu rysowania bardzo, bardzo ponurą, czarną i wtedy poprosił mnie o to, abym podrzucił mu pomysł czy też scenariusz i tak nawiązała się nasza współpraca. Chcieliśmy w przypadku 3 duchów Tesli chcieliśmy właśnie pokazać konflikt pomiędzy Edisonem i Teslą
Edison w krajach anglosaskich jest znany, jako uznawany za wynalazcę, natomiast tak w rzeczywistości to był człowiek, który kupował patenty, który tak naprawdę je w jakimś sensie kradł, więc chcieliśmy pokazać jego jakby, konkurencję, znaczy nie konkurencję, tylko no, byli konkurentami z Edison, z Teslą i chcieliśmy całą tą sytuację, ten konflikt pokazać z punktu widzenia Nikoli Tesla. Et les éditeurs se sont tout de suite emballés pour le projet et en cours de réalisation, les libraires qui voyaient les choses un petit peu en avant, en amont, se sont emballés aussi et puis la presse, et ça a été un succès. Wydawcy już w momencie, kiedy seria była tworzona, oni byli bardzo zainteresowani nią i bardzo chcieli ją wydawać, także seria spotkała się z bardzo dobrym odzewem i wszystko odniosło sukces. Okej. Nadmieniłeś, że jak zmieniały Ci plansze do pierwszej części syndromu Abla, to musiałeś rysować od początku, czyli znaczy, że wszystko to robiłeś w komputerze? Tu as dit que toutes les planches avaient disparu. On parle des planches que tu as perdues à cause du disque dur. Est-ce que cela veut dire que toutes les planches ont été créées en utilisant l'ordinateur? Oui, alors la série, je l'ai fait sur ça. Le premier tome qui est publié du syndrome d'Abel, la version publiée et la version que je dessinais sur papier. Parce que comme j'avais qu'un mois pour réaliser l'album et que je venais de tout perdre, je n'ai pas voulu repartir sur l'ordinateur tout de suite. Et donc j'ai dessiné l'album en un mois et demi. Un album réalisé en un mois et demi, 54 pages, c'est très lourd sur le marché français. Mais le reste de la série est entièrement dessiné sur ordinateur. Pierwsza część syndromu Abla była wydana na podstawie, była stworzona jednak bez użycia komputera, ponieważ na odtworzenie albo stworzenie 54 planszy miałam tylko 1,5 miesiąca, więc nie chciałam, w momencie kiedy okazało się, że wszystko straciłam, nie chciałam jeszcze raz tego wszystkiego opracowywać na komputerze, więc rysowałam bez użycia komputera, ale wszystkie już kolejne tomy w serii były tak jak najbardziej powstawały z użyciem technologii. No dobrze, teraz niegrzeczne pytanie. Bo tak jak się ogląda syndrom Abla, to tam widać duże podobieństwo między głównym bohaterem a tobą. Jesteś narcyzem, czy po prostu byłeś idealnym modelem? To przetłumaczyć? Donc une question méchante. Parce que quand on regarde le syndrome d'Abel, Oui. en fait, on voit que le héros, il est comme toi, en fait. Donc, comment dire, t'es narcisse, oui, c'est ça, ou tu es tout simplement un modèle Non, idéal? Non, comment dire, il est plus facile de dessiner ce qu'on connaît mieux. To wcale nie jest tak, po prostu jest dużo łatwiej rysować to, co się dobrze zna. Et comme c'était un rêve, Czyli idealny model. Donc, l'option de le modèle idéal. non, pas vraiment. C'est-à-dire que c'est un récit intimiste aussi. Et en tant que dessinateur, je considérais que je souhaitais vraiment m'investir intimement dans le travail. Et donc vivre le récit. Donc c'est pour ça que je me suis mis dans cette position-là. Mais c'est pas vraiment moi, hein, il est un peu plus baraqué quand même, il est un peu plus musclé que moi, le personnage. C'est pas vraiment moi quand même. Il a des traits qui ressemblent, mais c'est pas complètement moi quand même. Tak. Nie, on nie jest mną, mój bohater. No, należy przede wszystkim zaznaczyć, że jest dużo bardziej umięśniony. Ma jakieś cechy wspólne, w sensie cechy twarzy, rysy twarzy, natomiast no, nie jest mną. A tak na poważnie to chciałam się identyfikować jednak z postacią. Chciałam, żeby to był taki jakby obraz mojej intymności, żeby on odzwierciedlał w pewnym sensie mnie i dlatego bardzo się wczuwałem, może stąd to podobieństwo.
c'était plus une question d'intimité que de narcissisme et j'avais vraiment besoin de m'identifier au personnage. Miałam bardzo dużą potrzebę, chciałam się identyfikować z moimi postaciami, więc to nie jest kwestia narcyzmu, ale raczej jest to kwestia takiego jakby wchodzenia w siebie. La fille du héros qui meurt d'un cancer de l'histoire. J'ai utilisé ma fille comme modèle également. Żeby było wszystko jasne. Elle va bien. Elle va bien. Żeby jeszcze pokazać jakiś inny aspekt, no to dziewczyna, a właściwie córka głównego bohatera, która umiera podczas koncertu, tak, jest wzorowaną postacią na mojej córce. Natomiast zaznaczam, podkreślam, że moja córka ma się świetnie. Może ktoś z publiki chciałby zadać pytanie? Ktoś ma pytanie? Chciałbym się zapytać o coś takiego. Autor jest w większości swoich prac scenarzystą i czy w tych albumach, w których rysował, to nie było chęci, żeby poprawiać scenariusz albo ingerować w ten scenariusz, który nie był jego autorstwem? Donc, tu es plutôt scénariste, mais tu as aussi fait des dessins, en fait, tu as dessiné. Donc, pendant le travail sur les dessins, est-ce que tu as. Et puis, tu as dessiné pour illustrer les scénarios créés par les autres. Donc, est-ce que tu avais envie de corriger quelque chose dans les scénarios sur lesquels tu as travaillé? C'est une tentation. To jest tak, jak najbardziej kącik. Mais en tant qu'auteur, j'aime collaborer avec mes collaborateurs. Ale bardzo cenię sobie jako autor, bardzo cenię sobie współpracę z innymi autorami. Donc évidemment, j'ai donné mon avis, mais j'ai toujours mis un point d'honneur à essayer d'adapter au mieux ce que me proposait mon scénariste et je n'ai jamais changé une virgule à ce qu'il a fait. I zawsze wyrażałem swoją opinię, ale też zawsze starałem się uszanować pracę osób, z którymi współpracowałem i oczywiście coś sugerowałem czasami, natomiast nigdy nie zdarzyło mi się zmienić nawet przecinka w tym, co dostałem. J'ai au contraire essayé de prendre le sel, l'essence même de ce qu'il avait fait et de le porter en le donnant vie avec des sentiments. Et je considérais que ma part n'était pas de me substituer aux sentiments, à l'écriture du scénariste, mais d'essayer de les connoter on était d'accord sur la thématique, sur les sentiments qu'on veut faire passer. Donc moi, mon rôle était vraiment de donner le plus de vie possible au récit. Zawsze chciałam wyciągnąć jakby kwintesencję ze scenariusza, który dostawałem. Dobrze się zawsze działo. Dobre było to, że zawsze bardzo mieliśmy to samo spojrzenie na emocje, na przekaz, który chcemy w jakiś sposób pokazać, więc moją rolą w momencie, kiedy rysowałem, było to, aby pokazać jak najlepiej emocje i pokazać to, co się ma, to, co jest opisane w scenariuszu. Par contre, je dois reconnaître qu'en tant que scénariste, je suis beaucoup plus autoritaire. Ale jednak przyznaję, że jako scenarzysta jestem dużo bardziej wymagający i narzucający swoje zdanie. J'ai tendance à intervenir dans beaucoup de collaborations. Je dessine aussi le storyboard pour m'assurer que la narration visuelle, selon ma conception de la narration, qui est très cinématographique mais aussi qui est un peu particulière, j'en parlerai dans la masterclass que je vais faire cet après-midi, que la narration se passe bien où je veux qu'elle se passe, avec des angles particuliers pour mettre le lecteur dans une position particulière au sein de l'histoire. Donc pour ça, quand le dessinateur ne fait pas exactement comme je veux, j'ai tendance à faire le storyboard dessiné. W momencie, kiedy pracujemy nad moim scenariuszem, dokładam wszelkich starań, aby czytelnik później
widział historię tak, jak ja sobie wymyśliłem i jeśli okazuje się, że rysownik nie do końca jakby tworzy to, co ja bym chciał zobaczyć jako zobrazowanie mojego scenariusza, to zdarza mi się rysować storyboardy po to, żeby pokazać nawet pod odpowiednim kątem historię w danym obrazku. Et ça fait partie un peu aussi de l'identité des albums que je réalise, qui fait que les lecteurs aussi aiment bien les albums dans lesquels je collabore. I to też jakby wpisuje się w nurt tego, co robię. Czytelnicy widzą za każdym razem mój wkład i mój jakby sposób tworzenia komiksów. Jest bardzo jednorodny. Czy jeszcze mają Państwo pytania? Wczoraj w trakcie jednej z prelekcji usłyszeliśmy, że obecnie we Francji przy założeniu, że tam wychodzi tak dużo tomów, te komiksy bardziej przypominają artbooki, czy że artyści chętniej rysują artbooki niż komiksy, że trochę zmienia się jakby kształt. Czy jakby autor obserwując ten rynek od środka zgadza się z tą perspektywą, że jakby ten rynek, w ogóle ten komiks francuski też się zmienia w tym kierunku, czy może? Artbooki, tak? Aha. Donc hier, pendant l'une des conférences, on a entendu qu'on nous a dit que maintenant la tendance dans la bande dessinée, ça change et c'est plus la bande dessinée, mais plutôt les artbooks. Et puis, peut-être graphic novels, les romans graphiques peut-être. bardziej chodzi o powieść graficzną. Donc est-ce que ça aussi c'est aussi reflété dans le marché Alors, français de la moi, bande c'est quelque chose que je trouve parfait, c'est une distinction que je trouve parfaitement imbécile et idiote. Pas vous, hein, pas lui, Oui, je comprends. la distinction qu'on fait en français. Tak naprawdę uważam to rozróżnienie za bez sensu i idiotyczne. Il y a toujours un complexe chez les auteurs de bande dessinée en France. Zawsze powiedziałbym, że widzę kompleks u autorów francuskich, Par rapport à la littérature et par rapport à la peinture. który wiąże się z jakby rozróżnieniem na malarstwo, malowanie i grafikę i powieść. La bande dessinée étant considérée comme un art mineur. I komiks jest uważany za taką sztukę mniejszej wagi. Et donc elle a tendance à se comparer à d'autres formes d'art pour croire qu'en se comparant, elle va acquérir des formes des lettres de noblesse. No i niestety mamy taką tendencję do porównywania komiksu do jakichś takich wyższych, sztuki wyższej i mamy mylne nadzieje, albo ma się mylne nadzieje we Francji, że płonne nadzieje, że dzięki temu komiks zostanie jakby będzie miał lepszą renomę. Et donc aujourd'hui, on a des auteurs qui disent plus qu'ils font de la bande dessinée, mais qui font des romans graphiques. I niestety teraz spotykamy się z autorami, którzy twierdzą, że nie tworzą komiksów, tylko powieści obrazkowe. Or, l'art de la bande dessinée est un art extrêmement particulier narrativement, qui est fondé notamment sur l'ellipse narrative. En illustration, toute l'histoire est présentée dans l'image. C'est-à-dire qu'on a un dessin et toute l'histoire est contenue dans l'image. Czyli w tym momencie mamy taką jakby tendencję, że cała historia jest pokazana na jednym obrazku. Dans l'écriture romanesque, la totalité du récit est constituée d'évocations. W przypadku d'évocation, Évocation, c'est quand on ne voit pas le récit tel qu'il est, mais on imagine. C'est basé sur ce qu'on imagine. Wyrażenie. Co? Wyrażenie się. Tak, czyli jakby... On imagine des sentiments, on imagine des actions, mais elles ne sont pas présentes, contenues dans la forme du récit. De manière littéraire. Czyli w przeciwieństwie do obrazków, na których jest wszystko pokazane, w literaturze jako takiej, no mamy jednak do czynienia z takim obrazowym pokazywaniem najróżniejszych uczuć, wyrażeń. Nie wszystko jest tak powiedziane dosłownie. L'art de la bande dessinée, c'est pas la qualité du dessin, c'est pas la qualité de l'écriture. Ça, ce sont les outils de cet art.
I tak naprawdę kwintesencja komiksu to nie jest to, jak on jest narysowany, to nie jest to, jak on jest napisany. Tam najważniejsza jest technika i narzędzia, które są używane do jego tworzenia i to, w jaki sposób on jest tworzony. L'art de la bande dessinée, ça se passe entre les cases. C'est la capacité qu'on a à évoquer par le dessin et par le texte des scènes qu'on ne voit pas. Et c'est là que s'établit la véritable narration de la bande dessinée. I narracja w komiksie to jest to, co uda nam się pokazać pomiędzy jednym obrazkiem a drugim, czyli sztuka tworzenia, ciągłości narracji, to jest kwintesencja komiksu. C'est pour ça que je trouve particulièrement imbécile d'appeler une bande dessinée un roman graphique, comme si c'était autre chose comme si la bande dessinée était autre chose qu'est-ce qu'elle est. I dlatego właśnie, wracając do początku mojej wypowiedzi, uważam, że porównywanie albo nazywanie komiksu powieścią obrazkową jest graficzną, przepraszam, jest wyjątkowo mało fortunne, ponieważ to jest porównywanie albo utożsamianie komiksu z czymś, czym on nie jest. Si ces auteurs qui sont tellement importants qu'ils ont besoin d'appeler leurs œuvres des romans graphiques ont honte de faire de la bande dessinée, qu'ils aillent écrire des romans, qu'ils aillent faire de la peinture, ça ne me gêne pas, c'est leur problème. Jeśli są jacyś autorzy komiksów, którzy naprawdę czują potrzebę nazywania swoich dzieł powieściami graficznymi, to w takim razie, proszę bardzo, oni sobie mogą iść i robić, tworzyć literaturę, mogą sobie tworzyć obrazy. Naprawdę mi to absolutnie nie przeszkadza. Mais qui ne viennent pas nous faire croire qu'il y aurait au sein de la bande dessinée des rapports de classe avec une bande dessinée supérieure parce qu'elle serait plus elle ressemblerait plus à la littérature et roman qu'à d'autres formes de bande dessinée qui seraient plus de l'art populaire méprisable. I też jakby chciałbym, żeby jednak unikać porównywania i rozróżniania komiksów na te, które są z automatu gorsze, ponieważ nie są porównywane do literatury, i na te lepsze, które są lepsze tylko i wyłącznie dlatego, bo mogą uzyskać miano powieścią graficzną. Dobrze, skoro już wyczerpaliśmy czas, to żeby płynnie przejść z jednego spotkania na drugie, czyli ze spotkania z Richardem na spotkanie z Alvaro, to zadam tylko jedno pytanie. Ostatnie pytanie do Richarda. Czy byś wymyślił scenariusz dla Alvaro? Et maintenant, on va avoir une conférence avec Alvaro. Donc, pour passer d'une à l'autre, est-ce que tu pourrais créer un scénario pour cette bande dessinée? Oh oui, moi j'aime beaucoup le dessin d'Alvaro. C'est de la pure bande dessinée pour moi. Avec un sens de la narration et des ellipses pour moi c'est très très narratif évidemment, bien sûr. Tak, jak najbardziej, bardzo ocenię sobie twórczość Alvaro i to jest dla mnie taki ideał komiksu, kwintesencja komiksu. Są super narracja i bardzo mi się podoba. En plus, il y a une élégance dans son dessin et dans sa mise en page qui est très agréable. Usytuowanie na stronie, rozkład strony, no i sam sposób, technika rysowania są też bardzo przyjemne, bardzo je lubię, są bardzo dobre. Czyli może coś się udać, jeśli jest o tych bytności osobą na festiwalu. Peut-être vous allez collaborer bientôt grâce à ce festival et cette rencontre. C'est le bonheur des festivals, c'est justement les rencontres, les découvertes, de manières de faire différentes, de visions différentes. Moi, c'est ce que j'adore et d'ailleurs, je remercie vraiment le festival de m'avoir invité parce que ici, j'ai découvert non seulement un super pays que je ne connaissais pas du tout et des manières de penser, de regarder la bande dessinée qui sont différentes mais qui sont aussi semblables aussi d'une certaine manière. Donc c'est toujours très très agréable de découvrir. To jest takie fajne w festiwalach, że możemy się spotykać, że możemy porównywać swoje twórczości, nawiązywać kontakty. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj w tym festiwalu uczestniczyć. Bardzo mi się podoba kraj, ale także bardzo mi się podoba sposób postrzegania i patrzenia na sztukę komiksową.
jest w pewnym sensie inna niż ta we Francji, ale widzę też podobieństwa. Dziękuję Richard, dziękuję Państwu za spotkanie z Richardem Marzano i zapraszam Alvaro, zaczniemy za chwilę spotkanie z Alvaro. Dziękuję.